Ang sari tamo. San phone samo ninde. Hey guys, haino hai lamsogo norokno ani YouTube channel o. Hingke chwng tini thangwi tongo Obichoron ni Thaisram mwtai o. Tini ni video kaisa chikon wngnai. Hingke norok naitongdi video ni paisa jora twi chwng kaisa phunuk mansak norokno phunuknai. Hingke chwng tabuk mwtai o phai sok paikha, hingke mwtai o to kebo borok kwrwi kho, haiphano phai no twrwk twrwk, tamoni hingke mwtai rwnai bangla borok jotono kwbangma, hingke bo khe lachijago iko bono video twi samani. Hingke nini sa warik lai riba? Ha? Nini sa warik lai? इस सज्जन को क्या तकलीफ है भाई? Baigan. Oh. Hingke chwng o jaga phaiwi swrapsa achukha, achukmani pore manwi rok pailaikha, mwtai bujnai ko duk kathi rok oro, khum rok tongo, hingke phathi rok tongo, koi rok tongo. Chwng ochai naisingmani hingke ochai phai sok paikha, phaiwi mwtai rwna bagwi tikhogwi tongo tabuk iko o jaga. San phone samo ninde. Ha? औरत का चक्कर बाबू भैया, औरत का चक्कर। अरे कहना क्या चाहते हो? Omo khe o mela wngmani jaga, borok kwrwi phuru hwnkhe pura khali khali wngwi tongo, mela phuru hwnkhe borok kupulung sijakya je jaga bwswk to bwswk chikon. Haiphano kaisa mela wngna phani khwnao o jaga, oro borok salaio ta je mela wngnai hinwi, hwnkhe buphuru chwngbo saimanya kaham khe. Bo khe naisingjak oro mwtai phuru paino hinwi. Hingke tabuk bai wainwi twi khogwi se bwkha ochai. Hingke mwtai tabukno wngnai. Hingke chwngbo yang naisingjakno mwtai dadi pai nogo thangna hinwi. Ang sari tamo. Bo bahai khe naisik, ebere pura joljakma hai. Ebere logi logi mang wng tongsi bo, aphuru kas kakliya hingke chwngbo tamo khainai, chwngbo achugwi tongkha hingke bo bo chini logi logi haio. Hingke haino tongna bo thangwi o jagano. Kisa aram nangla thangwi amtwrok nahala bo bahai khe naisik tong, ebere bo sino ano amtwi hai khe naisik tongo ta. Ei. Chwng hai borok to borok se kwrwi o jaga. Tabuk twrwk twrwk borok bangwi tongo tei borok hai tongo. Bui manse kwlainai kwbangma tongo bwla hwnkhe yang bo eko borok o jaga box lamwi tongo hwnkhe yang chwng bo achuk laijak oro naisingwi chini box ready no ready khlai di hai khe hwnkhe je box lamwi tongnai rok rwpha khe hwnkhe mwtai wngnai. Naimang naimang no haino borok bangwi thangkha o jaga. Chwng khe tini uansukmani aswk borok hai glak, tamni hwnkhe watwi bo kisa bo rwkha bwla. Watwi bo aboni bagwi borok hai glak wng tongmani, hwnkhe bahai bo borok bangwi thangkha, teibo se borok tongkha yang ukuluk rogo. Tabuk se mwtai wng naio, hwnkhe baksa borok mum rok sokya kho, bongno sao ta, ayang nwng mum sogwi rwdi, hwnkhe borok ayang mum sogwi tongo, hwnkhe sokbai hwnkhe tabuk mwtai rwnai o jaga o. Hwnkhe chwng bo oro jotono dol kaisa bwchalaijak, je borok mwtai rwnai rok borok bai baksa o mondir bisingo. Hwnkhe tabuk mwtai paiwi tok ratharwi tonglaio ta, jani jani mansi khlaijak. Ani tok ratha baikha, ani tok ratharwi ang yang phaising tabuk bwchai nai tongo tei o jaga o mondir ni kisa bwskango. Haiphano bo mondir no romjago, mondir ni bwskango bwchaui bini tok rathamani nai tongo ta, hwnkhe bong tok ratha baikha hwnkhe chwng dokhina rwui nogo thangwi nai ta. Guys, chwng mwtai tabuk paikha, chwng tabuk nogo thangno. Bo khe cameraman romnai. Hwnkhe chwng tabuk mwtai paiwi dolo hwnjak. Masa bagwi bo tei maya phaijak. Kamalghat o chwng tabuk. Mai cha naio. Ayang o. Hwnkhe tini ni vlog aswkno guys, hwnkhe tini aswk kaham khe vlog khlai manliya, hwnkhe malai phai norok bai ta kaisa kwtal vlog o.